Nintawe nkhani mwatsaranitsirane ndipo kupatsirani nkhani izi ndine Ankhoseunda kumapayamba na imitu yake. Bunge la Malawi Human Rights Commission lapeza polisi olakwa pa imfa ya mwana wina chaka chatha m'boma la Mzimba. Ripoti la UNDP laonetsa kuti miyoyo ya anthu ambiri m'dziko muno sikukwera pachuma. Nkhani zina ntchito yosindikiza mapassport ku Blantyre ikuyembekezeka kuyambanso mawa. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tikhale limodzi. Zakafukufuku wa bunge lomenyera ufulu la MHRC lapeza polisi olakwa pa imfa ya mwana wina m'boma la Mzimba mu June chaka chatha. Mwanayo yemwe anali wa mwezi umodzi ndi sabata zitatu adamwalira polisi atayimitsa kwa mphindi 25 galimoto lomwe linkamutengera kuchipatala. Bunge la Human Rights Defenders Coalition HRDC ndi lomwe lidapempha kuti pakhale kafukufuku pa nkhani iyi. Wezikaosi ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambo umene amakhazikitsa ripoti ili lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, Commissioner Boniface Massa ati ngakhale kuti oyendetsa galimoto adawauza apolisi kuti adali ndi mwana odwala mu galimotomo, koma apolisi sadamve ndipo adawasungabe anthuwo pa msewu. Iwo ati apolisiwo adasunga galimoto ndi oyendetsa galimotoyi pa msewu kamba kakuti amayendetsa galimotolo alibe chiphaso choyendetsera. Mwana amene nthawi imene amafika pa polisi pa checkpoint imene adali moyo ngakhala anachoka ku nyumba akudwala koma pali kutsimikizika komanso malipoti amene anapeza ku chipatala cha Mzimba kuti mwana anafika ku chipatala amwalira kale ngakhale checkpoint imene nayi pafupi kwambiri ndi chipatala cha Mzimba koma sanamulole driver kuti apite. Apolisi anali atadziwitsidwa nena kuti mgalimoto imene muli mwana odwala koma sanathe kumulola driver kuti apite sanga ndi mwanayo kuti tipulumutse moyo wa mwana. Poyankhulapo pa nkhani wa pampando wa HRDC a Gift Trappers ati malingana ndi zomwe lapeza ripoti ili iwo akhala akutengera nkhani iyi ku mabwalo a milandu tsopano kuti ikamvedwe. Chilungamo pa nkhani imeneyi ndithu chaoneka komanso tikufuna amene ma police officers amene ali pa Jude nthawi imeneyo ndithu kuti mwina chilungamonso chafikire. Ndiye tigwira limodzi ntchito ndi akubanja chionetsetsa kuti mwina chilungamocho chioneke makamaka potengera nkhani imeneyi mwina ku court. Mwazina ripoti ili lauza nthambi yapadera ya polisi imene imachita zakafukufuku kuti lifufuze apolisi amene amagwira ntchito yawo pamene mwanayu adamwalira. Ripoti ili lafotokozanso kunena kuti china chilichonse chimene chanenedwa mu ripoti ili chikuyenera kuchitika pasanathe miyezi 3. Amayi ena omwe amuna awo anapita m'mayiko akunja kukafuna ntchito adandaula kuti sakulandira thandizo zomwe akuti zawasiya iwo ndi ana awo mu mphawi wadzaoneni. Bunge lomwe limathandiza kuchepetsa ululu wa amayiwa la Small Producers Development and Transporters Association ndi lomwe lanena izi. Zambiri ndi Patience Lunda. Mkulu wa bunge la Sprodeta a Allen Kumwenda anati pali kufunika kuti mabungwe ambiri afikire amayi amene sakuthandizidwa ndi amuna awo amene anapita ku mayiko ena popeza kupanda kutero kuli nkuthekera kosokoneza maphunziro a ana awo. Iwo ananena izi pomwe akuluakulu a bunge la Egmont Trust aku United Kingdom anayendera dera la Kampondo m'boma la Mzimba kuti akaone ntchito zomwe bunge la Sprodeta likugwira. Akumwenda anati ngakhale akutukula kadyedwe kabwino, kapezekedwe ka ndalama komanso maphunziro ndi thandizo lochokera ku Egmont Trust pakufunikabe thandizo lina kuti afikire amayi ndi ana ena amene sanafikiridwebe ndi ntchito zawo. Pachamaziwa kuti ku Mzimba amuna ambiri amapita kukafunafuna ntchito ku South Africa, koma ena amavutikaso kuti atumize kunoko. Ndiye kumakhala vuto lalikulu kuti azimayi amakhala okha ndi ana. Ndiye chofunika kwambiri kuti azimayi ndi anawo tizathandiza kuti paiwo okha thandizo chakatumiza abambo mwina ndilochepa paiwo okha aziyenera kupezako zoti azithandizira paiwo okha. Nyako yayikulu nsere ya derali inatsimikiza kuti amayi ambiri amene amuna awo anapita mayiko akunja sathandizidwa ndi amuna awo ndipo ntchito zomwe bunge la Sprodeta likugwira zikuthandiza kwambiri. Chofunika kwambiri akapita ndi mayi wake ife ngati mafumu timava bwino chifukwa akapita yekha kusiya mkazi kuno mkazi amakhala mumavuto mwina amayambaso njira zina nangasiya amakhala ngati ali free range. Pofikira pano bunge la Sprodeta likuthandiza mabanja 800 komanso ana 1500 ndi ntchito zosiyanasiyana.
akatswiri auza boma kuti liganizire zoyamba kugwiritsa ntchito ndondomeko yothandiza alimi kupeza zipangizo zosiyanasiyana mosavuta ngati njira imodzi yothetsera njala komanso mavuto akunyentchera. Iwo anena izi ku Lilongwe pa mkumano wa adindo osiyanasiyana pa nkhani yokhudza ntchito za chakudya mdziko muno. Pemphero Malimba anali konko. Nthumwi izi zinati kugwiritsa ntchito pologalamuyi komanso kuyika ndalama zochuluka ku nkhani za ulimi komanso kwadyedwe kwabwino kungathandize kutukula ntchito za chakudya mdziko muno. Ngakhale nthumwi zina sizimagwirizana ndi ganizoli potengera zotsamwitsa zimene zidakhudza njira ya Affordable Input Program, membala wa Nutrition Society of Malawi amene Shawa anati mbuyomu dziko lino linkachita bwino ku nkhani za ulimi pamene linkagwiritsa ntchito njira ya Universal Subsidy Program. Fetereza akukwera kwambiri. Ngakhale mlimi wang'ono othekera aukanika kugula chani fetereza uja ndi atati watsika pang'ono tiyerekeze panali pa 80 afike pa 60. Mulimi wina akhoza kuti ine nikagula ambiri ndithu akhoza kugula. Mkulu woona zakafukufuku ku bungwe la National Planning Commission Andrew Jamali anati bungweli ndi lodzipereka kuthandiza unduna za ulimi pa ntchito yopeza mayankho pa mavuto omwe ntchito za ulimi zikukumana nawo. Zotsatira za msonkhano zoti zitithandiza kuti ifeyo pamodzi ndi ministry komanso maunduna osiyanasiyana amene tili nawo limodzi tipitirize kupeza benjira kulimbikitsa ndi kupeza benjira zina zothandiza kuti dziko lino likhale zidalira pa nkhani ya chakudya. Mkumanowo unakonzedwa ndi bungwe la National Planning Commission mogwirizana ndi Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources ndi thandizo kuchokera ku Global Panel on Agriculture and Food Systems for Nutrition. Ripoti la bungwe la United Nations Development Program UNDP laonetsa kuti miyoyo ya anthu ambiri mdziko muno sikukwera pachuma. Ripoti ili latinso moyo wa anthu pa zinthu zofunikira zosiyanasiyana watsika mu zaka zingapo zapitazi. Mercy Matonga akulongosola. Mwazina ripoti laonetsa kuti umoyo wabwino wa anthu sukuyenda bwino chingakhale pali mfundo zomwe zidakhazikitsidwa zopititsa umoyo wa anthu patsogolo. Ripoti lilati zina mwa zomwe mayiko osauka komanso olemera analuza monga miyoyo ya anthu mu nthawi ya COVID-19 sizingatheke kubwezeretsedwa. Poyankhula pokhazikitsa ripotili nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena Anansi Tembo anati kukula pakusiyana pa nkhani za chuma ndi vuto lalikulu ndipo ndilofunika kugwirana manja kuti lithetsedwe. Kuti tipite patsogolo tingapange bwanji tiyenera kuti maphunziro athu apite patsogolo. Tiyenera kuti tikhale ndi zipatala zabwino komanso kuti anthu azikhala ndi umoyo wabwino. Tikati konze infrastructure yathu, tikonze nkhani yathu ya magezi, komanso tichilimike pa nkhani yakuti digitalization. Titalongosola zimene zizi zinthu dziko lipita pansi patsogolo. Kuti lipite patsogolo si munthu mmodzi kapena si boma lokha kapena si chipani chimodzi koma tonse amalawi kuti tupangapo chani njira zimene zizi kuti tipite patsogolo. Ndipo mmawu ake mkulu wa UNDP Afeneri Frost anati pali kuthekera kobwezeretsa chuma kamba kuti mayiko ena omwe ali mgulu la mayiko osaukitsitsa ayamba kutero. Polankhula pa ripotili ofalitsa nkhani ku bungwe la Political Science Association Amavuto Bamusi anati mavuto omwe Malawi akumana nawo ndi mavuto opangidwa ndi anthu ndipo angathe kuthetsedwa. Iwo anati vuto lalikulu lomwe likulepheretsa chitukuko cha dziko lino ndi ziphuphu komanso ngongole zikuluzikulu zomwe dziko lino lili nazo. Ripoti la chaka chino lili pamutu tikulingaliranso pogwirizana kupeza njira zothetsera kusiyana komwe kulipo pa dziko lapansi m'magawo osiyanasiyana. Nduna yoona zamadzi ndi ukhondo a Bidamiya yanenetsa kuti chitukuko cha dziko lililonse chimatsamira ku moyo wabwino wa nzika zake. Iwo anena izi pomwe amayika mwala wa maziko pamalo pomwe pakuyembekezeka kumangidwa chipatala cha Masukambiya cha ndalama zokwana 146 million kwacha boma la Chikwawa. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Anthu aku Masukambiya anasamukirako kamba kakusefukira kwa madzi zomwe zimawapangitsa kuyenda mtunda wa makilomita 13 kuti akapeze thandizo la chipatala. Amiya ali ndokhudzidwa kuti anthuwa akhala kuvutika kuti apeze thandizo pafupi. Iwo ati kudzera mu CDF amanga nyumba ziwiri za anthu ogwira ntchito
omwe azidzagwira pamalopo. Chipatala chimenechi chithandiza anthu osiyanasiyana okwanira 15,000 plus ochokera kwa group zangaya, Solobeni, Ajombo, kuno Mtsukambia, almost 15,000 plus. Tikuyesetsa kuti anthu asamayenda mtunda wautali mwina 10 kilometers kuti kapeze clinic. Ndechifukwa ndawerengera and makilometers kuti ndikayika chipatala kuno ndekuti anthu within catchment area imene. Bwana mkubwa wa boma la Chikwawa Anadine Kamba ayamikira amiya poyesetsa kuti anthu akhale ndi umoyo wabwino mderalo. Akamba apemphanso contractor kuti agwire ntchito yake moyenera. Ngati boma tikuyesetsa kuwabweretsera zinthu pafupi, ena anawabweretsera madzi, boma kuti tinabweretsera madzi, tinabweretsera pali masukulu pafupi kuti ana azitha kupitako kukaphunzira, koma nochina chimene chinatsalira ndi ntchito za umoyo. N'chifukwa yake lero tazakhaliritsa zomanga chipatala panopo kuti anthu athe kufikira ntchito za umoyo pafupi ndi kumene ali. Ntchitoyi yomwe ili pansi pa JESID igwiridwa miyezi 3 ndi thandizo lochokera ku World Bank. Mabungwe omwe saboma awapempha kulondoloza ndondomeko zachuma zothandizira kuchepetsa umphawi pakati pa amalangi m'dziko muno. Mkulu wa bungwe la Civil Society Social Protection Network Amon Lukhere ndiye yemwe wanena izi potsindika kuti mapulogalamu a mthandizi akuyenera kumatukula miyoyo ya ovutika. Taonga Sabola wadzandiza mbiri. Malinga ndi Lukhere, mabungwe omwe saboma ali ndi udindo waukulu woonetsetsa kuti ntchito za mthandizi zikupindulira Amalawi. Ntchito yathu yayikulu ndionesesa kuti tigwire ntchito bwino ndi boma pambali yonena kuti anthu akumuzi ndi ife atha kuyankhula kwa ife kuzera kupita ku boma pa zomwe iwo akuona kuti zikwasama in terms of pankani yokhudzana ndi mapulogalamu amene akumachitika okhudzana ndi mwina ntchito za mthandizi. Ntchito za mthandizi zipo zambirimbiri koma anthu mwinaso amakhaso zoyankhulaso zambirimbiri. Pa zonsezi zimafunika pakhale wina wake pakatipa. Wina wake uyo ndife mabungwe amene titha kuyankhula kuboma kuti ayayi aboma anthu akudandaula pankani yakuti. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa chisamaliro cha anthu a Laurent Kansinjiro ati boma linayika ndondomeko zofuna kuonetsetsa kuti ntchito za mthandizi zikupindulira Malawi eni yake. Ndondomeko izizi ndi ndondomeko za bwino kwambiri makamaka pamene tikuthandizana kuti tipereke makashi transfers komanso zintchito zina za mthandizi zothandizira anthu kumakumo kuti tiziona zizithandiza bwinobwino kuti ntchito za mtukula pakhomo zikuchitika bwanji, anthu akulandira zithandizozo moyenerera ndi kapena pali mavuto madando ena aliwonse. Ndiye kuti mulongosole zonsezi zoti anthu akutha kubwera koyera ndi kumafotokoza kaya ndi nkhawa zawo kaya ndi zabwino za pulogalamu pamafunikanso mbali ya anzathu awa amene ali mabungwe oti saboma nawonso akhale ndi mbali yawo yogwira ntchito yoonetsa kuti agwira bwino ntchito bwanji pothandizira kunena kuti liwu olomawu a anthu kuchokera kumudzi kuja amveke poyera. Ndipo mkulu woona za mapulogalamu a mthandizi ku International Labour Organization Regan Kaluluma ati bungwe lawo limakhulupirira kuti nkofunika kwambiri kuti ntchito za mthandizi zizipindulira aliyense. Ife ngati International Labour Organization timakhulupirira kuti ntchito za mthandizi zimayenera kufikira anthu onse kuyambira pamene munthu abata kufikira kumapeto a moyo wake. Ntchito zizikuzokhala m'magulu osiyanasiyana amene boma ndi mabungwe amene saboma akugwira ntchito zotukula dziko pamafunika pakhale njira yoonetsa kuti ntchito zimene zalonjezedwa zikugwirika bwanji pamene pamafunika kuti anthu ndi boma ndi akuluakulu ena akhale ndi kuthekera kwa kumva maganizo a anthu. Ndi tinalo kuti mabungwe amene saboma chatimacha ma sector organization ali ndi kuthekera kolumikizitsa anthu chifukwa amene amapezeka paliponse amayimirira anthu. Kwa zaka zingapo tsopano boma la Malawi lakhala likukhazikitsa mapulogalamu a mthandizi kuphatikizapo ndondomeko ya mtukula pakhomo. Tipitiriza upasirani nkhanize mukatha kuonera izi.
wawa pili wawa mwene amwe mukuoneka udandaula bwanji weniweni mwene sabatalata ndinapita kukatenga ndalama pa ATM nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yanga komano pa ATM sizinatulutse ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki komano mpaka napano sakundipasa chithandizo ndiye m'bale wanu unetu ndalama ndiye yandivuta maluza kundimenya osati masewera ndese ndikuziwa kuti ndipange bwanji m'bale wanga ndithu m'bale wanga ndiye kudandaula konseko koma chimwene kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wakadandaula ku banki yayikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma monga usunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama masako a insurance a pensioni ogulisa masheya komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya ndiye tandifotokozeni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la za ndalamalo ngati iwe sukuti lako linachitikira ku banki kuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko apo ayi mutha kuwayimbira foni ndipo akuthandizani ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo kadandauleni ku banki yayikulu mdziko muno Reserve Bank poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Nizi ntchito yosindikiza mapasipoti kuyembekezeka kuyambira msumawa mu mzinda wa Blantyre. Mneneri wa nthambi ya immigration a Wellington Chiponde ndiye mwe atsimikiza za nkhani pomwe patha miyezi anthu akudikira koma osapeza thandizo. Kuchokera ku Lilongwe, Katha Maulidi ali ndi ripoti. Izi zikudza patatha miyezi ngapo tsopano ofesi ya ku Blantyre isakutsindikiza ziphasozi kutsatira kusokonezedwa kwa makina a nthambi. Makina a nthambi atabwezeretsedwanso ofesi ya ku Lilongwe idayamba kutsindikiza ziphasozi ndipo nthambi idalengeza kuti pakangotha sabata zochepa ayambanso kutsindikiza ziphasozi ku Blantyre. Koma izi sizidachitike patatha sabata zomwe zidanenedwazo ndipo pano nthambi yalengeza kuti iyamba kutsindikiza ziphasozi lachitatu sabata ino. Mneneri wa nthambi a Wellington Chiponde wati nthambi iwonetsetsa kuti ikugwira ntchito zake bwino mokomera Malawi. Koma poyankhulapo pa nkhaniyi mkulu wa bungwe lomwe limaona kuti pasamakhale kuchita zinthu mobisa m'boma la Center for Social Accountability and Transparency CSAT Awile Kambwandira ati ndi khumbo lawo kuti nthambi iwonetsetsa kuti yaunikira mavuto omwe anthu akukumana nawo monga kukanidwa kwa ziphasozi m'mayiko ena. Ndi nkhani yabwino kwambiri komano timafuna tinene kunena kuti taphunzirapo tonse taphunzirako mmene tikuyenera kumachita zinthu zathu ngati dziko komanso tikuyembekezera kunena kuti nkhawa zimene takhala tikulandira kunena kuti pali mayiko ena amene akukana ndithu kuvomereza mapasipoti amenewa nkhani imeneyo ayiunikire ndi cholinga chonena kuti pasakhale ndithu mavuto ena ndi ena. Mtsogoleri wa dziko lino mwezi wa Februwale chaka chino adalengeza kuti makina opangira ziphaso zoyendera asokonezedwa ndipo nthambi yotsindikiza ziphasoyi idalengeza mwezi wa Machi kuti makinawa awabwezeretsa mchimake koma ofesi ya ku Blantyre idali isadayambe kutsindikiza ziphasozi. Oweruza milandu ku bwalo la Mangochi Senior Resident Magistrate Muhammad Chande wapeza umenyera ufulu aboni kalindo osarakwa pa mlandu omwe amawazenga. Akalindo amawazenga mlandu oyambitsa zipolowe pa zionetsero zomwe adatsogolera ku Mangochi pa 30 Novemba chaka chatha. Mwezi wa Mei chaka chino bwalo la milandu kusomba lidapezanso akalindo osarakwa pa mlandu okolezera zionetsero zomwe adatsogolera mbomali.
Yohane Simon anali ku khoti ndipo wafotokoza. Lero bwalo la milandu la Mangochi lalamula kuti amene amayimirira ufulu wa anthu a Boni Kalindo alibe mlandu pa milandu yonse yomwe amayankha yokhudzana ndi zionetsero zomwe anapangitsa pa 7 Novemba chaka chatha. Pa zionetserozi zitachitika kunachitika ziwawa zomwe mwazina zinawononga katundu wa boma amene magalimoto okwana 12 amene anaphwanyika aboma anthu atapanga ziwawa. Pachifukwa ichi patangotha masiku awiri Boni Kalindo anamangidwa nkubweresedwa ku khoti. Koma boma litapereka mboni zake zokwana zinayi pa mlandu ndipo Akalindo anaperekanso mboni zawo zokwana zitatu kuphatikizapo Kanema amene amafotokoza zomwe iwo anayankhula pa tsiku la mademo zomwe zinathandizira kuti mwina bwalo lapeze kuti iwo usamakhudzidwa kena kalikonse ndi ziwawa. Lero Muhammad Janda amene ali woweruza milandu wamkulu wa boma la Mangochi walamula kuti Boni Kalindo alibe mlandu ndipo anena kuti izi chiganizo chabwera malinga ndi kuti ambali ya boma alephera kupereka maumboni okwanira bwino osonyeza kuti alumikizitse kuti ziwawa zomwe zinachitika pa tsiku limeneli zinachitika chifukwa choti Kalindo analamula anthu kuti achite ziwawazo. Ndipo chigamulo chitaperekedwa loya wawo wa Kalindo Musa Kalindo anali okhutira ndi chigamulocho pozindikira kuti iwo ndi anthu onena kuti amamenyera anthu ufulu wa anthu ndesangakhala ali ndi mbaliso yoperekeranso kuthandizira kuti kuchitika ziwawa dziko muno. Ambali ya boma anakana kuti sayankhulapo kalikonse kudikira kuti nawo safuna wana kuchiganiza apanga chotani. Sukulu za boma maka za primary mdziko muno zikupitirira kukumana ndi mavuto akusowekera kwa madesiki zomwe zikusokoneza maphunziro. Vuto lakutera afika posauzana pa sukulu ya Mchingahutuwa ku Nzuzu komwe ana ambiri akuphunzira atakhala pansi. Witness Chipwere ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Feston Malekezo. Poyankhula pamwambo umene ophunzira kale pa sukulu ya primary ya Mchingahutuwa anapereka madesiki okwana 63 omwe ndalama zokwana 850,000 kwacha. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Amese Mayuni anati pomwe ophunzira akhala pansi kaphunziridwe kawo kamakhala kuvutirapo. Leloli atipasa madeski omwe kuti ana athu pakali pano akhala mosangalala andi ngati nkotheka apitirize zimene ayambazi kuti aliyense mwana pa sukulu pano azapeze kuti akukhala pa deski. Ndipo mawu ake oyang'anira ntchito za ophunzira akale pa sukuluyi a Boniface Ng'ambi anati ophunzira nsukulu zonse mdziko muno akuyenera kumakhala pa madesiki popeza kuti zimathandizira kuti aziphunzira bwino komanso zimawalimbikitsa kukhonza bwino. Makalasimu ana ambiri akumakhala pansi makamaka nsathu achitsikana ndikuti mayankhidwe amafunso mkalasi lumakhala vuto kuti adzuke bwinobwino zikumakhala zovuta. That's why leloli tinaganiza kuti no tikapange handover madesk omwe takonza. Poyankhulapo oyang'anira sukulu za primary ku zoni ya Katoto Ken Kabisa anavomereza kuti sukulu zambiri mzoni zomwe zokwana zisanu ndipo zili ndi ophunzira opitirira 10,000 zikusowekera madesiki. Iwo anati ntchitoyi si yaboma yokha komanso anthu akufuna kwabwino atakugwapo nkuthandiza. Tikusowa anthu akufuna kwabwino kuti atithandize ndi madesiki. Inde patokha silingathe kuchita komanso palokha silingathe kuchita koma mkongosowa kuti tigwirane manja tikuthandizira boma kuti tipeze madesiki amene akuperewerawo. Pakadali pano sukulu ya primary ya Mchingahutuwa ili ndi ophunzira opyola 3,500. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisiyana na insomero yake. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lapeza polisi olakwa pa imfa ya mwana wina chaka chatha mboma la Mzimba. Ripoti la UNDP laonetsa kuti miyoyo ya anthu ambiri mdziko muno sikukwera pachuma. Munkhani zina ntchito yosindikiza mapasipoti ku Blantyre ikuyembekezeka kuyambiranso lero. Mlali ndine Yankho Seunda. It's about time. It's about time.
Malawi National Examinations Board MANEB akukumbutsa ophunzira onse omwe akulemba mayeso awo a Primary School Living Certificate of Education PSLCE, Junior Certificate of Education JCE, komanso Malawi School Certificate of Education MSCE kuti adzaloledwa kulowa mchipinda cholemba mayeso pokhapokha ataonetsa ID ya MANEB yomwe ili ndi nkhope yawo pofuna kupewa chinyengo.